Zile makuta zenye mama alikupatia ulizitia wapi? Za wapi? Si zile makuta zenye papa alileta akizipatia mama akizikupatia. Makuta za wapi? Zile zenye walisema tutoza kwa uniforme. Zile makuta za wapi? Si makuta zenye mama alikupatia wewe peke unigulisha sawa. Za wapi? Makuta zenye mama alikwambia uweke tutaziuza uniforme. Mie mama nipa makuta za wapi? Si mama alikupatia makuta. Za wapi? Makuta zenye alikwambia tutauza uniforme. Za wapi? Si makuta zenye mama alikupatia ulisha sababu deja. Ni makuta za wapi sasa? Bwana. Mama njoo mwenye utokea malizana na hizo makuta zake. Za wapi? Makuta zenye alikupatia. Za wapi? Wewe unaisha sababu makuta zenye mama alikupatia. Za wapi? Mama alikupatia makuta amekwambia tutazuza uniforme. Za wapi? Maana ulisha sababu kama mama alikupatia makuta za uniforme. Za wapi? Mimi usinizoe na kukoroga sasa. Utanikorogea wapi? Unaenda wapi? Toka kule.